Etia ami khan khobor pai ase ki yate New Market Business Owners Association laga hath te etia pickup driver Khoketo Achumi pra on the way from Kohima, Perima jaga te chukum kurina thaka ekta horen, English pra etu antelope family enika bi mate, rescue kurina ase kurina ami khan khobor pai ase. Koa nishina etu horen tu ephale left side phane chukum kurina ase, goli mara laga. Hoile bi koa nishina tai Kohima pra saman loi kena Dimapur te aha homoi te rasta te nala te paise, tai rescue kurina ani kena New Market Business Owners Association khan pra Nagaland Zoological officials khan ke inform kurina takhan etu lobole ahibole ase kurina huni paise. To ahibi, juntu Good Samaritan pra enika endangered species bachai kena ani kena rescue kurina ase, tai laga opor te bi ami khan kenika rescue kurise etu khan sob huta huti kuribo, ahibi. So, bishi bhal kam kurise, brother. To apuni etu kinika log paise? Kiman time te log paise? Olop koi dibo. Etu log kura tu ami khan 7 baji, 7:30 around ena te thakibo. To enga kura tu moi bi ahi thakise, pani bi olop giri giri thakise. To enga kura tu manu khan bishi hala kuri thakise. To ki hoise na moi bi side kuri kena saise. To plains manu khan tan charjon pasjon thakise. Mongse ete berai ase. To etu tu sakuli bi nohoi koise. To moi bi ahi kena gari side kuri kena tate niche te ahi kena saisile nala la niche te thakise. To ami khan jai kena moikhan choijon pasjon kuri kena dhurise. Dhura tu tai bi olop jokhom pai kena thaka pra polabo napare kena ena hoi kena ami khan ekelote dhuri kena, moi bhabise tahan ke koise, so moi etu loi jai kena zoological park na etu khan ke di dibo. Aro apun eni eku nohoi to apun khabo nakhabo koise, tahan bi nakhai koise enka to. To moi bi first te hudise, tahan khai ase koile khai lobi, nohole moi to jabo koisile, tahan bi nakhabo koa pra thik ase to apun nakhaise koile moi loi jai jabo koi kena gari te moi uthabole dise aro enka kuri kena moi sida ahise. Sida aha tu New Market ete saman uthai thake. To ete aha tu tahan bi ete market la community khan bi ahi kena moi ke kotha kurise. Sob manu enka hoile bhal ase koi kena etu ase. To apuni la mon te etu bachabo karne kenika ahise? Moi la mon te tai la khao olop sai kena moi bi morom lagi jaise. To kile koile etu to loi jai kena veterinary te olop dawai kuri dise koile bhal hoi jabo. Aro etu janwar to aro ami khan reserve te thakise koile aro dangor bi hoi jabo. Etu pra moi bhabna kurise, ghor te etu tu loi jai kena tahan ke hand over kuri dia bhal hobo. Etu bhabna kurise moi. To apuni juntu etu horin loi na ahise, mota na maiki ase na? Etu tu mota ase koise, moi bi mota maiki tu najane, hoile mota ase koi thakise manu khan tu. To tai jokhom thaka to guli laga jokhom na dusra laga, etu olop koi dibo. Etu tu guli laga jokhom ase. Left side na, oh, left side te ase hoile etu poila laga ase. Tai ete la jokhom pa to olop buka buka bi khao na, bishi der howa to buka buka bi ulai ase khao la na. Etu eneka ase. To apuni khan huni paise, Kokheto Achumi, pickup driver, tai pra etu endangered species, etu antelope, juntu horin enika bi mate, etu around 40 to 50 kg aro koa nishina male ase koi ase. Etu takhan Perima laga area highway nala pani pra tai rescue kurina anise. Left side phane jokhom paina ase, etu goli mara laga, matlab hunters kunba pra marise bola, etu hoile bi tai laga mon te etu ke bachai dibo laga morom aise koise. Aro Nagaland Zoological Department khan ke inform kurina etia takhan officials khan ahi kena etu loi jabole ase koina ami khan huni pai ase. Hoile bi koa nishina enika bhal manu Nagaland te komti pai ase. Tai pra juntu example set kuri ase, manu sob pra enika bhal kam kurile bishi bhal. Aro hunters khan pra para tak mangso khabole toh bishi important bi hoi, hoile bi para tak enika endangered species khan Nagaland te komti hoi kena jai ase, harai kena jai ase. To enika bachai kena rakhibole lo apuni laga aro moi laga first ase. To ami khan enika bachai kena rakhile Nagaland to bishi sundur hobo, aro etu nina jungle te enika wild animals khan bishi bhal pra thakibo, aro ami khan hope kuri thakibo ki tai laga injury juntu ase, etu treatment bhal pra kuri kena Nagaland Zoological Park te ami khan dikhibole pabo koina hope kuri thakibo. Sir, etu ki matibo na? It's a family of antelope. So, apuni khan union khan kine hoina khobor paise, sir? Ete gari ahi kena thakise, driver para inform kura para moikhan, etu moikhan bi sai kena tai ke khushi para janai di kena eneka hoina department ke moikhan phone kurise, tahan bi ahibo koa lobole. So, sir, etu juntu Kokheto Achumi pra etu antelope family horin ke rescue kurina anise, etu la opor te apuni ki koi? Naga manu tu etia tu khali mari kena khabole la bhabna kuri thake. Hoile bi we rarely find a person that wants to hand over the wild animals to preserve it. Enka tai enka kura tu, rescue kura tu, moikhan bi taike praise kuribo lage etu tu. Ki mane, we are learning to grow slowly to preserve the wild animal. Bishi khushi pai ase tai enka kuri dia para. So, sir, officials khan ahi ase? Oh, tai khan ahi ase, forest department khan. Etia aru bi khushi khobor ekta huni pai ase ki juntu Good Samaritan, Kokito Achumi, pickup driver para etu horin ke bachai kena ase. New Market Business Owners Association para tai bhal kam kura laga acknowledge kuribole tai ke honor kuri ase koina ami khan huni pai ase. Ahibi ekeloge sai sabo. A small token of appreciation to our brother for rescuing the wild animal. Thank you. To etia New Market Business Owners Association para bi juntu Good Samaritan Kokito Achumi tai para etu horin ke bachai na ase. Takhan para tai laga bhal kam kura laga opor te takhan inam dise, cash award dise, aru etu sabi sob manu karne example bhal ase. Mangso tu ekbar khai na pet te jai jabo. Hoile bi enika inam pa aru nam dangor pa laga tu hodai din karne thakibo. To apuni khan bi para tak etu hunters khan ke bi etu message kobo mon ase ki hushiar kurna etu khan endangered species khan to ami khan Nagaland te preserve kurna rakhile bishi bhal. Aru etia koa nishina New Market Business Owners Association khan para Good Samaritan ke etu acknowledge kura apuni khan dikhi paise. To etia karne imani ase. For more updates, apuni khan sai thaki Global Window, moi ase Sangamayer with camera person Zocho reporting from New Market, Dimapur. 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ? 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ জিতিব কোৱা? Dear weekly lottery কিনিবি 6 টকাতে আৰু জিতিব পাৰে 1 কৰোৰ। খালি 6 টকা। Dear হাপ্তা লটাৰী, বদলি কৰি দিব আপোনাৰ জীৱন।